Croeso unwaith eto i Lolfa fi a diolch am ymuno â'r sesiwn. Gobeithio bod chi'n barod. 'Na gyd sydd angen arnoch chi heddi yw cader, felly digon syml, dim esgusodion. Reit, ni'n mynd i ganolbwyntio ar y coesau heddi. Na i jyst droi'r gader i chi gallu gweld fi. Be fi moyn chi wneud yw dal cefn y gader gyda'r ddwy law. Coesau tymed bach ar led, y cefn yn syth, y bol yn dynn. A fi moyn i chi jyst codi ar blaenau eich trad, codi'r sodle lan mor uchel â chi'n gallu a nôl lawr. Lan a nôl lawr. Felly lan, daliwch am eiliad a nôl lawr. Iawn, newn ni deg, saib bach ac ie, fel arfer, deg bach eto. Bant â ni. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, 9 a 10. Gen i saib bach. Mae hwn yn dda iawn i bwmpo'r gwad na lan y coesau, yn wedig os chi wedi bod yn segur am sbel. Deg bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesa yw sefyll unwaith eto tu ôl y gader a fi moyn i chi godi un cos i'r ochr a nôl lawr. Codi'r gos lan a nôl lawr. Mae gwynebu chi bod chi'n gallu gweld bod fi'n cadw'r corff yn syth yr holl amser. Mae yna dueddiad i symud y corff gyda'r cos, ond fi moyn chi gadw yn hollol syth yr holl amser a canolbwyntio dim ond symud un cos ar y tro. Iawn, newn ni deg ar un cos a deg ar y gos arall. Na i droi bod chi'n gallu gweld fi. Iawn, bant â ni. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Yr ochr arall, na i droi bod chi'n gallu gweld. Mae hwn yn dda iawn i gadw'r cluniau yna yn ystwyth hefyd. Bant â ni. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesa yw bod fi moyn i chi nawr jyst ymestyn y cos sianôl. Iawn, ac unwaith eto, wnewch yn siŵr bod y corff yn aros yn syth yn hytrach bo na bod chi'n plygu eisiau mlaen. Iawn, cos sianôl, ac wrth bod chi'n ymestyn y gos nôl, Chi'n tynhau cyhyrau'r penôl yr un pryd. Iawn? Reit, wnawn ni deg ar un cos, deg ar y gos arall. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn. Droi bod chi'n gallu gweld fi. Bant â ni to. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Fi'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna nawr. Da iawn chi, diolch am ymuno â'r sesiwn, gobeithio bod chi wedi mwynhau, a fi'n siŵr wela i chi eto cyn bo hir. Cymerwch ofal.